Чӳк уйӑхӗн 3-мӗшӗнче Раҫҫейре иккӗмӗш хут этнографи диктанчӗ иртет. Унта вырӑс чӗлхине пӗлекен 15 ҫул тултарнӑ кашни ҫын хутшӑнма пултарать. Чикӗ леш енче пурӑнакансем диктанта интернет урлӑ ҫырӗҫ. Диктантра 30 ыйту пулӗ. 4 хатӗр хуравран пӗрне тӗрӗссине суйласа илмелле. Миҫе ҫултине тата пӗлӳ шайне пӑхмасӑрах хӑнӑхтарусем пуриншӗн те пӗрешкел. Ыйтусене хуравлама та пурне те пӗр пек вӑхӑт парӗҫ. Диктант йӗркелӳҫисем этнологи наукине ытларах тимлӗх уйӑрмаллине палӑртасшӑн. Ытти халӑх ҫыннисемпе туслӑ, культура, йӑла-йӗрке уйрӑмлӑхӗсене вара лӑпкӑн, ҫураҫуллӑн йышӑнма вӗрентет. Диктанта Чӑваш патшалӑх университетӗнче, Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче, Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институтӗнче, Наци библиотекинче тата ача-пӑча библиотекинче, Чӑваш тӗррин музейӗнче, Ҫӗнӗ Шупашкарти химипе механика техникумӗнче, Улатӑрти технологи колледжӗнче, Канашри педагогика колледжӗнче ҫырма пулӗ. Ыйтусене интернет урлӑ та хуравлама пулать. Диктант чӳк уйӑхӗн 3-мӗшӗнче 10 сехетре пуҫланӗ. Этнографи пӗлӗвне 3W Миретна Пӑнчӑру сайтра та тӗрӗслеме пултаратӑр. Пӗтӗмлетӳсене те ҫак сайтрах вырнаҫтарӗҫ.